Peb cov ntses quav iab puas tau peb, puas tau siav peb noj lawm. Cov no yog cov hau, cov uas quav iab cov, cov ci no. Koj seb, qab tiag tiag. Peb mas noj ib tog tuaj. Koj seb, tej tug kheej lam li ntawd. Cov tom no los yog cov qab tshaj plaws thiab. Cov no ces noj nyoos los noj, noj siav los noj lawm cov tom no. Peb nyob teb chaws no ces peb noj li no xwb mas. Xav noj li cas los nrhiav tau tag nrho. Thiab tsis yog nrhiav los muag, nrhiav los noj, nrhiav los noj xwb. Ub, pas mooj Meskas teb, qab tshaj plaws, qab tshaj plaws. Ntau, noj tsis tau. Tej tus loj mus no, qab tshaj plaws. Cov hau, cov no yog pas caj quav ntsuab, ntses pas caj quav ntsuab teb chaws Meskas, cov me me xwb. Nyob teb chaws no kev noj kev haus ces hais ncaj tias no mas peb noj basic xwb na, peb tsis tau noj qhov tias kom xoom xuv. Koj noj ib pluag ces yeej noj no, qhov no lam noj ua si xwb, yog noj tiag mas tseem txawv qhov no deb heev. Saib nej cov kwv tij Hmoob Nplog, nej qhuas qhuas nej cov ntses dab tav thiab nej qhuas qhuas nej cov ntses. Tshaj plaws. Ok, thaij me me no tso rau nej pom xwb. Tsam ib pliag uas tsis tau noj thiab ob yog ntawd muab tes nrawm dhau.